La lame tomba dans un fracas métallique qui résonna comme un glas. La reine Éléanore chancela, son corps se heurtant au sol froid. Ses yeux reflétaient la douleur et l'incrédulité, son souffle court se brisait dans l'air glacial. Elle tendit la main vers sa couronne fendue, symbole d'un règne consumé par le sacrifice. Éléanore dit « Égor, vous n'avez aucune idée de ce que vous avez fait. » Ces mots moururent dans l'écho des pierres, lourds de trahison. Le silence reprit, si dense qu'il semblait vivant, étouffant chaque flamme vacillant. La couronne, brisée et brillante, roulait loin d'elle, tandis que son sang s'élargissait comme une ombre irréversible. Ainsi commençait la malédiction. Le château s'enveloppa dans un silence funèbre. Les torches brûlaient faiblement, mais nul n'osait les approcher. Les serviteurs, terrés dans l'ombre, chuchotaient des prières étouffées. Le peuple rassemblé dans la cour n'entendait que des rumeurs voilées. Une voix basse osa dire « Égoi, la reine n'est plus ». Pourtant, le mot resta suspendu, frappant comme une malédiction. Le trône vide portait le poids d'une absence irréversible. Chaque mur transpirait la peur. La nuit devint le témoin d'un royaume déjà au bord de la ruine. Dans sa chambre, l'héritier restait assis, le regard fixé sur le sol. Le souvenir du corps de sa mère ne le quittait pas, gravé comme une brûlure. « Ogé, pourquoi dois-je porter ce poids ?» murmura-t-il, la voix tremblante. Son poing se serra, réprimant un sanglot. Le vent glacial entra par la fenêtre entr'ouverte, apportant le murmure lointain de la foule. Son cœur se débattait entre douleur et colère. Sa jeunesse venait de s'éteindre. La couronne n'était plus une gloire, mais une sentence. Le destin l'appelait, mais il doutait de pouvoir y répondre. Le mentor entra d'un pas lourd, ses bottes frappant la pierre. Son visage marqué témoignait de décennies de combat. Il posa une main ferme sur l'épaule de l'héritier. « Obé, tu ne dois pas céder. »« Wow » dit-il d'une voix grave. L'héritier leva les yeux hésitant, ses traits encore brisés par le deuil. Le vieux sage serra sa prise, son regard reflétant une loyauté douloureuse. « Ogé, le sang porte la malédiction, mais ton courage doit la défier. » Ces paroles résonnèrent comme une prière et un avertissement. Le silence retomba, lourd de présages. Dans les couloirs assombris, des voix basses se glissèrent comme des ombres. Une servante, tapie derrière une tenture, entendit un murmure glaçant. « Ogwe, Lady Morgana, attend son heure. » dit un courtisan. La peur glaça son sang. La trahison prenait forme, invisible, mais implacable. Chaque pierre, chaque flamme semblait complice d'un complot invisible. L'air vibrait d'angoisse et de menace. Le royaume, déjà affaibli, allait être consumé par un feu plus terrible que celui des batailles. La perfidie, le souvenir du roi défunt pesait encore sur les pierres du palais. Son absence résonnait comme une plaie béante. La cour se souvenait d'un monarque juste, mais aussi d'un homme hanté par ses propres fautes. Les rumeurs prétendaient que son esprit errait la nuit, surveillant les vivants depuis l'ombre. Certains juraient avoir entendu sa voix dans les couloirs, murmurant des avertissements voilés. L'héritier se réveilla d'un rêve où son père l'appelait par son nom. Était-ce une simple illusion? Ou bien l'ombre du passé venait-elle le prévenir du chaos à venir? Le doute rongeait chaque cœur. Dans la cité, le peuple murmurait avec une peur grandissante. Les marchés, autrefois animés, semblaient vidés d'espérance. Des voix parlaient d'une malédiction qui détruisait la lignée royale. D'autres exigeaient une justice qu'aucun noble n'osait offrir. Les rumeurs couraient plus vite que le vent. Une vieille femme cria « Égor, le trône est maudit !» Les gardes la firent taire, mais les regards hostiles persistaient. Chaque pierre, chaque ruelle portait désormais une tension palpable. La mort de la reine n'était plus un secret. C'était une vérité déformée, devenue une arme contre son fils. Le jeune héritier reçut la visite d'un chevalier fidèle, un sujet dont la loyauté brillait comme une flamme fragile. L'homme s'inclina profondément et dit « Égor, je jure ma vie pour protéger ton sang et ton nom. » Ces paroles sonnèrent comme un serment sacré. L'héritier sentit un instant le poids s'alléger sur ses épaules. Puis, dans un monde de mensonges et de trahison, une voix sincère demeurait. Pourtant, au fond de lui, il savait que la loyauté n'était jamais garantie. Le royaume tremblait, et même les cœurs les plus purs pouvaient céder à la peur. Dans une salle obscure, Lady Morgana tissait son réseau avec une patience glaciale.
Ses yeux perçaient comme des lames. Elle parlait aux courtisans avec douceur, mais chaque mot était une menace voilée. Eogé, le royaume ne peut survivre sous un enfant fragile, dit-elle avec un sourire froid. Ses alliés acquiesçaient, séduits par son assurance. Son esprit calculait chaque pas, chaque mouvement. Derrière son masque de grâce se cachait une ambition brûlante. Morgana n'attendait pas, elle préparait. La mort d'Eleanor n'était pas un hasard, mais le prélude d'un plan plus vaste. Près du trône désert, un homme autrefois digne de confiance s'avança vers l'héritier. C'était un proche, un ami de longue date. Ses paroles étaient douces, pleines de réconfort. « Eogé, je serai toujours à tes côtés, » dit-il. Mais derrière ses yeux brillait une autre vérité. Ses pensées appartenaient déjà à Lady Morgana, et son sourire cachait la perfidie. Le jeune héritier, aveuglé par la douleur, accueillit cette proximité sans méfiance. Ainsi naissait une trahison plus cruelle que toutes les autres, celle de la confiance brisée. La nuit tombait sur le palais, et l'héritier, épuisé, erra dans les couloirs. Le vent siffla à travers les fenêtres brisées, apportant un murmure étrange. L'air se fit glacial. Dans l'ombre apparut une silhouette translucide, le fantôme d'un passé oublié. Sa voix résonna comme un écho lointain. « Ego, le sang appelle le sang, et les secrets te consumeront. » Le jeune prince tomba à genoux, le cœur battant. Était-ce un songe? Ou bien la preuve que la malédiction vivait encore? Ses mains tremblaient. Le passé refusait de mourir, et le spectre réclamait d'être entendu. Dans la bibliothèque, l'héritier découvrit un manuscrit ancien, caché derrière des volumes poussiéreux. Ses mains tremblaient en tournant les pages. Les mots révélaient un secret interdit. Son nom ne figurait pas dans la lignée royale légitime. Un doute cruel s'installa dans son esprit. Eogé, était-ce là la vérité que ma mère voulait cacher? Pensa-t-il. Chaque phrase écrite semblait un coup de couteau. Le silence pesant de la pièce s'alourdissait, comme si les murs eux-mêmes observaient. Son souffle devint court, et son regard s'embruma de larmes. Un banquet fut organisé dans une tentative désespérée de calmer la noblesse. Les tables regorgeaient de mets, mais l'air était chargé de soupçons. Des murmures enfiévrés traversaient la salle, chacun cherchant des signes de faiblesse chez l'héritier. Quand il se leva pour parler, des voix s'élevèrent contre lui. « Eogé, le trône n'est pas tien !» cria un seigneur en colère. Les épées résonnèrent contre le bois, et le vin se renversa comme du sang-point. Le banquet se transforma en affrontement verbal, révélant la fragilité de son autorité. Le mentor observait la scène avec inquiétude. Il avait vu trop de royaumes tomber par la trahison. Ses yeux scrutaient chaque visage, et un nom s'imposa dans son esprit. Un conseiller, toujours trop proche de Morgana, évitait son regard. « Eogé, la toile est déjà tissée, pensa-t-il. Le vieux sage comprit que l'héritier était piégé dans un jeu qu'il ne contrôlait pas. Sa loyauté le liait au prince, mais son expérience lui murmurait que le danger venait de l'intérieur. Son cœur se serra, conscient qu'il ne pourrait sauver le jeune homme de toutes les ombres. Dans les rues du royaume, le peuple grondait. Des torches illuminaient la nuit, et des voix s'unissaient en une clameur sourde. « Eogé, justice !» criait-il, accusant la couronne d'abandon. Des pierres furent jetées contre les murs du palais, et les gardes peinaient à contenir la foule. L'héritier, depuis une fenêtre, voyait la colère grandir comme un feu insatiable. Le spectre de la rébellion n'était plus une rumeur, mais une vérité brûlante. Le royaume, nourri de peur et de secrets, se préparait à s'embraser. L'héritier fut contraint d'assumer un rôle qui dépassait son âge. Dans la salle du trône, il s'assit sur le siège glacé, le poids invisible de la couronne pesant sur lui. Ses yeux fixaient la salle vide, mais il sentait les fantômes des rois le juger. « Ohé, suis-je digne ?» pensa-t-il, le souffle court. Les conseillers observaient en silence, incapables d'offrir réconfort. Chaque pierre de ce palais semblait exiger des comptes. Dans le silence oppressant, l'héritier comprit que ce n'était pas un honneur, mais une condamnation. La malédiction l'avait choisi, et il n'avait plus d'échappatoire. Lady Morgana avançait avec une assurance glaciale. Dans les salles secrètes, elle rencontrait ses alliés, des nobles séduits par sa promesse de pouvoir. Sa voix douce cachait des lames tranchantes. « Eogé, l'enfant ne survivra pas aux tempêtes qui viennent, » dit-elle, et les autres hochèrent la tête. Ses mains effleurèrent des cartes du royaume, chaque région marquée d'un plan.
Sa beauté froide fascinait et terrifiait à la fois. Derrière chaque sourire se cachait une trahison préparée. Elle savait que le moment de frapper approchait, et rien ne semblait pouvoir l'arrêter. Le traître, Lord Damien, s'approcha de l'héritier avec des mots. « Niais-le. Auguste, tu n'es pas seul, dit-il en posant une main sur son bras. » Mais derrière son sourire, ses pensées appartenaient déjà à Morgana Pointon. Son regard dissimulait des secrets brûlants, et chaque geste n'était qu'un masque. L'héritier, trop jeune et trop blessé, accueillit cette proximité comme un baume. Mais la toile se resserrait déjà. Le serpent s'était glissé dans son cœur, et sa confiance allait se transformer en arme contre lui. L'ombre de la trahison se faisait chaque jour plus lourde. Le sujet loyal, Sir Roland, observait tout avec inquiétude. Il voyait les ombres croître et sentait que l'héritier s'entourait de faux alliés. Dans son cœur, un conflit naissait. Devait-il continuer à servir ou bien rompre un serment devenu inutile? Ses yeux se posèrent sur le trône, et il songea au prix du devoir. Son âme brûlait de fidélité, mais ses doutes s'élevaient comme une tempête. Auguste, si la loyauté mène à la ruine, suis-je encore juste? Pensa-t-il. Son dilemme était celui d'un homme déchiré entre honneur et survie. Dans ses songes troublés, l'héritier vit de nouveau le fantôme d'Isolde. Elle apparaissait au bord de son lit, ses yeux brillants d'une tristesse insondable. Sa voix résonna comme un écho venu des profondeurs. « Auguste, la vérité te détruira. Mais elle est déjà en marche. » Ces paroles percèrent son âme comme des lames invisibles. Il se réveilla en sursaut, le corps couvert de sueur froide. L'ombre du passé ne le lâchait pas. Le spectre n'était pas un souvenir, mais un présage. Chaque nuit, les ténèbres se rapprochaient un peu plus. L'héritier découvrit enfin la vérité. Dans les archives secrètes, il lut des mots qui brisèrent son âme. Le sceau royal confirmait qu'il n'était pas l'enfant de la reine Éléanore Prépée. Son souffle se coupa, et sa gorge brûla de colère et de désespoir. « Auguste, toute ma vie n'a été qu'un mensonge, pensa-t-il, les larmes brouillant sa vue. Chaque sacrifice de sa mère semblait s'effondrer en poussière. Le poids de cette révélation fit trembler ses mains. Le trône qu'il croyait sien n'était qu'une illusion. Le royaume entier reposait sur une fraude sanglante. Lady Morgana apparut comme une ombre triomphante. Devant les nobles, elle déclara avec un sourire cruel. « Auguste, l'enfant n'est pas l'héritier légitime. Le véritable sang est le mien. » Les murmures se changèrent en cris. Elle révéla l'existence de son propre fils, caché depuis des années. Son ambition éclata au grand jour, transformant la salle en un champ de tension brûlante. L'héritier recula, frappé par la brutalité de cette vérité. Morgana, elle, resplendissait d'une victoire froide, comme si chaque instant n'avait été qu'une partie de son jeu perfide. Le mentor tenta de rétablir le calme, mais sa voix tremblait. « Auguste, ce royaume n'a pas besoin de querelles de sang, mais d'unité. » dit-il d'un ton grave. Pourtant, ses paroles semblaient perdues dans le tumulte. Les nobles s'affrontaient déjà, criant des accusations, choisissant leur camp. Le vieux sage savait que l'orage ne pouvait plus être contenu. Ses yeux, lourds de fatigue, fixaient l'héritier. « Auguste tient bon, murmura-t-il, mais lui-même doutait de la survie du trône. Sa loyauté ne suffisait plus. Le royaume se fissurait comme une terre prête à s'écrouler. Sir Roland, fidèle jusque-là, sentit son serment vaciller. Il observait les flammes de la rébellion grandir dans les yeux du peuple. Son cœur le poussait à défendre l'héritier, mais sa raison murmurait que la cause était perdue. Son poing se serra sur la garde de son épée. Était-il un soldat du devoir ou un fou attaché à un trône brisé? Le silence de sa conscience pesait plus lourd que n'importe quel cri. Il comprit qu'il devait choisir. Suivre la loyauté jusqu'à la mort ou se libérer de ses chaînes d'honneur. Lord Damien révéla enfin son véritable visage. Dans un couloir secret, il fit tomber le masque de l'ami, fidèle. « Auguste, je n'ai jamais été ton allié, dit-il, sa voix glaciale résonnant comme un jugement. L'héritier sentit une lame invisible transpercer son cœur. Chaque geste, chaque sourire passé n'avait été qu'un mensonge soigneusement entretenu. Damien avançait, les yeux brillants d'une ambition sombre. La trahison avait pris cher. L'héritier comprit qu'il n'était plus seulement entouré d'ennemis. Il avait nourri un serpent dans son propre sanctuaire. Dans la cité,
Le peuple ne supportait plus le silence du palais. Les rues se remplirent de cris et de torches. Des milliers de voix s'unirent en une seule clameur, « Yaga, justice !» Yo, leur pas résonnait comme un tonnerre contre les pavés. Le ciel, chargé de nuages noirs, paraissait partager leur fureur. Les gardes tentaient de retenir la marée humaine, mais chaque ordre criait en vain. Les pierres volaient, les portes tremblaient. Le jeune héritier, observant depuis les hauteurs, sentit son cœur battre à l'unisson de cette colère. Le royaume réclamait un sang qui devait couler. Dans la salle du trône, Lady Morgana fit son entrée, vêtue de noir comme une nuit sans étoiles. Ses yeux brillaient d'une assurance glaciale. L'héritier l'attendait, debout près du trône vide. « Ogé, tu n'as aucun droit, dit-il, sa voix résonnant dans l'air lourd. Morgana s'approcha, ses pas résonnant comme des lames frappant la pierre. Elle sourit, un sourire qui ne contenait ni chaleur ni pitié. « Ogé, le royaume m'appartient, car le sang de ta mère n'a jamais été ton sang. » Yo, les mots frappèrent le jeune homme comme des coups invisibles. Le destin les avait enfin réunis face à face. Le palais devint un champ de bataille. Les cris des gardes des rebelles s'entrechoquaient. Les épées scintillaient dans l'ombre, et le sol se tachait de sang points. L'héritier combattait aux côtés de ses derniers fidèles, son épée lourde dans ses mains tremblantes. Sir Roland fendait la foule avec une loyauté désespérée, criant le nom de son prince Pin. Les murs du palais, témoins d'anciens triomphes, vibraient désormais sous la violence. Morgana avançait parmi les cadavres, son regard fixé sur sa proie. Le trône se transformait en une fosse où l'avenir se décidait dans le fracas des armes. L'héritier et Morgana se retrouvèrent face à face au milieu des ruines du palais. Leurs regards s'enlacèrent comme deux lames. « Ogé, ce trône n'a jamais été tien !» Yo lança Morgana levant son épée. L'héritier serra sa garde, le souffle court. « Ogé, je me battrai pour l'honneur de ma mère. » Yo, les flammes des torches projetaient leurs ombres sur les murs brisés. Chaque mouvement devenait un écho de la haine ancestrale. Le temps s'arrêta un instant, comme si l'univers retenait son souffle. Puis l'acier parla, et leur duel embrasa la salle dans un éclat fatal. Le duel s'acheva dans un silence terrible. L'héritier, épuisé, fit un dernier assaut. Mais Morgana, implacable, détourna son épée et planta la sienne dans son flanc. Le jeune homme chancela, ses yeux écarquillés de douleur. Elle approcha son visage du sien et murmura « Yoga, tu n'étais jamais destiné à la couronne. » Yo, son corps s'effondra dans une mare de sang, semblable à celle de sa mère. Morgana se redressa, victorieuse mais hantée par un triomphe vide. Le cri des fidèles du prince se perdit dans le chaos. Le royaume perdait son dernier espoir. Lady Morgana entra dans la salle du trône, les pas de ses talons résonnant sur la pierre tachée de sang. Autour d'elle, le silence était presque religieux. Elle s'assit lentement sur le siège où jadis reposait Eleanor, et son corps se raidit sous le poids invisible de l'histoire. Ses mains effleurèrent les accoudoirs sculptés, glacés comme la mort. Les nobles s'inclinèrent, certains avec obéissance forcée, d'autres avec des regards emplis de haine muette. Le souffle de la salle semblait s'éteindre. La couronne brisée à ses pieds témoignait d'une victoire au goût amer. Le trône n'était plus symbole de grandeur, mais prison d'ombre. Dans les rues, le chaos déferla comme une marée. Le peuple refusait d'accepter ce règne imposé. Des cris résonnaient. « Et ô tyran !» Yeux des flammes dévoraient les étals, et les gardes frappaient pour contenir la foule. Chaque visage reflétait la douleur d'un royaume trahi. Morgana observait depuis les fenêtres du palais, son regard figé. Son pouvoir était réel, mais son peuple la rejetait déjà. Les pierres lancées contre les murs portaient le poids d'un refus unanime. La victoire qu'elle avait tant désirée devenait une cage. L'air empestait la révolte et le désespoir. La nuit venue, Morgana ne trouva aucun repos. Dans le silence glacé de sa chambre, des voix s'élevèrent. Elles étaient nombreuses, étranges, murmurant depuis les murs mêmes du palais. Elle ferma les yeux, mais les visages apparaissaient. Eleanor, son frère, l'héritier tombé. Tous la fixaient avec des regards accusateurs. « Ogé, tu as pris le trône mais as perdu ton âme », Yeux susurra la voix du passé. Morgana sursauta, ses mains serrant les draps. Elle comprit alors que la malédiction ne s'était pas éteinte avec la mort des autres. Elle l'avait simplement embrassée à son tour. Dans la salle du trône, désormais vide, un silence pesant régnait. Le siège monumental, autrefois symbole de grandeur,
était couvert de poussière et d'ombre. Une rose fanée gisait au sol, ses pétales noirs et recroquevillés comme le destin du royaume. Chaque pierre du palais semblait pleurer. Les murmures des fantômes continuaient, invisibles mais présents, témoins de siècles de trahison. Le trône ne rayonnait plus de majesté, mais d'un désespoir stagnant. La malédiction avait transformé ce lieu en tombe. Le royaume, sans héritier digne, s'enfonçait dans un gouffre dont il ne sortirait plus. Sous la lueur froide de la lune, une silhouette s'approcha du palais en ruine. C'était un jeune noble oublié, héritier d'une lignée éteinte depuis longtemps. Ses pas résonnaient dans la poussière, chaque écho portant la promesse d'un avenir incertain. Il s'arrêta devant le trône abandonné. Sa main trembla en touchant la couronne fendue, encore tachée du sang des anciens. Une voix, presque un souffle, emplit l'air. « Égoué, ce n'était jamais censé être ainsi. » Yo, le regard du jeune homme se perdit dans les ténèbres. L'histoire se répétait, et la malédiction demeurait intacte, prête à renaître encore.